Bonjour les amis, j'ai rentré aujourd'hui un Peugeot Expert, première phase, 1,9 litre turbo D, avec un bruit particulièrement effrayant, on peut le dire. Il est très bruyant, il claque très fort. On va diagnostiquer ça, je vais vous le démarrer, vous allez écouter. C'est arrivé d'un seul coup sur la route. Contact préchauffé à l'ancienne, injection indirecte. Pas démarrer. Super. Voilà. Écoutez-moi ce chantier. Très bruyant. Donc un véhicule dont le propriétaire utilise pour les marchés. Gros kilométrage. Bon, moteur XUD, 1,9 litre, connu pour être très solide. Mais voilà, donc on va diagnostiquer ça. Problème de culasse, problème de soupape. Bon, j'ai commencé à démonter pour déterminer ce bruit. Donc évidemment, j'ai commencé par la distrie. J'ai retiré le support moteur et les caches en plastique. Et je me retrouve avec une difficulté à sortir le plastique du fond. Je comprends pas. Habituellement, ça sort facilement. Et voilà, déjà, on comprend pourquoi. J'essaie de vous éclairer. Là, entre la poulie et le couvre-culbuteur, voyez dessous là, cet amas. Ben oui, c'est du caoutchouc. C'est une courroie d'accessoires qui est venue se loger en boule derrière la poulie de l'arbre à cames. Elle doit être vachement compacte parce que je n'arrive pas à enlever le plastique. Voilà. Il me faut enlever tout ça. Donc moi je comprends pas comment le monsieur s'est retrouvé à ne pas s'apercevoir de ça. Bon, je vais enlever et je pense bien que c'est la courroie d'accessoires qui est allée se loger là-bas dedans. Donc j'ai commencé par déposer les plastiques, support moteur. Ici je retire le plastique au bout et je me retrouve ici avec la cause du problème. Voilà, la courroie d'accessoires qui s'est emmêlée dans la poulie de l'arbre à cames. Voilà, distribution des soupapes au niveau de l'arbre à cames. La courroie est dedans, on va la retirer. On va voir si ça veut bien venir. Voilà, c'est bien accroché. Voilà la courroie. La cause du problème. Donc ensuite, il va falloir déposer la courroie de distribution. Je vais recaler, repiger avec les piges d'origine dans les trous. Je vous expliquerai ça. Et on verra si le moteur tourne, s'il claque ou si vraiment il est fusillé. Au sol, on se retrouve avec toutes les pièces qui ont été démontées. Le plastique qui a été abîmé par la courroie, on le voit. C'est esquinté. Le support moteur, le passage de roue et évidemment la poulie d'impair. Ici on a la distribution côté Villebrequin, pompe à eau et les galets. La distribution avait été faite récemment, c'est bien dommage. Donc toujours quand on démonte on vérifie les galets. S'ils tournent, on entend ici celui-ci qui a du jeu. Donc voilà, prochaine vidéo on va démonter et vérifier l'état du moteur si on peut le réparer.